Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra puja wali kaping 51, Pura Penataran Agung Kerta Bumi Taman Mini Indonesia Indah, dasan umat Hindu Banjar Hita Karma Pondok Gede ngamargiang upacara sakral munggahan daksina linggih sane kapuput olih pinandita tur matetujon manggih kasukertan ring sajeroning pamargin karya. Ring sajeroning nyanggra puja wali kaping 51, Pura Penataran Agung Kerta Bumi Taman Mini Indonesia Indah, dasan umat Hindu Banjar Hita Karma Pondok Gede ngamargiang upacara sakral munggahan daksina linggih sane kapuput olih pinandita. Pinandita Pura Penataran Agung Kerta Bumi Pande Nyoman Sudi Arsana maosang upacara mungguhang daksina linggih pinaka upacara panyikian, inggihan daksina sane kalinggihang anutin agama Hindu. Pamargi inucap wantah pinaka cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, sapisanan ngrestitiang mangda upacara sida mamargi antar. Nyanggra piodalan, nggih, ring Pura Penataran Agung Kerta Bumi Taman Mini Indonesia Indah, yang mana akan jatuh pada tanggal 6 Oktober, purnama, 2025. Nah, rangkaian yang perlu perhatian dari umat sedharma adalah menghias, mewujudkan fisik dan non fisik sehingga dapat dirasakan oleh umat dan kita semua demi kelancaran kehidupan alam semesta dan isinya. Jadi apapun yang diaturkan oleh umat Hindu seperti yang laksanakan tadi itu, itu kan semua lambang daripada isi alam semesta ini. Itu. Jadi untuk mendekatkan personal dalam ajaran Hindu itu dibuatkanlah miniatur sangat mini yang disebut daksina linggih. Linggih siapa? Ya linggih yang kita yakini gitu. Iya. Ida Betara, sesuunan atas asung kerta wara nugraha Ida Sang Hyang Widi Wasa. Asapunika taler, Ketua Suka Duka Hindu Dharma Banjar Hita Karma Pondok Gede, I Wayan Sukarata maosang, edan ring sajeroning nyanggra puja wali kaping 51, sane sampun kalaksanayang inggih punika ngayah majejaitan banten, ngaryanin penjor, santi puja, kalanturang antuk puncak karya ring tanggal 6 Oktober. Yang hari ini, kegiatan hari ini kegiatan niang daksina linggih, nggih. Semeton, yang sedang berjalan ini adalah munggahang daksina linggih ring Padma sareng masang kain cecebur dan masang lamak. Nika yang di Padma sami nggih. Nggih. Kalau hari ini selain itu dari pagi tadi kita masang uparengga, semua niki sampun sami. Nah, sementara nika stop dumun, nah, nika bersih-bersih. Nggih, untuk kegiatan hari ini nggih, benjang-benjang ya. Untuk benjang pagi-pagi bapak-bapak membuat penjor, kemudian ibu-ibu akan nyait, banyak sekali yang datang dari Banjar Cibubur, Halim, Bekasi, dari Cijantung, dari Kalibata, Sarati, semeton, krama titiang sareng sami, dumugi acara puja wali puniki rangkaian semuanya margi antar. Kocap kalau bisa dukungannya ikut berpartisipasi, memberikan dukungan dan dukungnya seikhlasnya. Enten nggih. Untuk semua atas segala dukungan, kerjasama, nggih, pemikiran, material, moral, dan pemikiran sareng sami, sane sampun ngayah untuk semoga. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.